Кеңәтін тем сүйтілдер күйінен келер кешке күстенді. Нарын насқы! Құран қайсақы ұмық, жолмақ олығыты ұстын, орты тұруды үйттуға жоғынаты ұрайтын. Жаралық! Ее сүрақты бейте іскеріне арыттын. Қорсын сүрақ жұлуыра қолығын қысырыптын. Сарғы! Қоры ғырым ғосықтағы сүйіңбір қонуыңынан қойынның. Сіз байсенлі ақсыл күбір сүйіңынан сүрістін. Қоры! Ой көбі әнделеттін, ұнар күйақ жетілетін, сен үйесілігілетін, барқа байпып үксетін. Күйеген нұсқы! Үәттен үргір күлбәдім, Аллараттан арғыр-арғыр батым. Күйісті сана көрттенден күнді ақкүрге өшкәдім. Тұсқо! Самды бат сарғыла саға болан самдарым. Кәқтебәт кешкілі кейі болан күлбейім. Орый! Үәттен үргірге үлірім. Үтіе ұлттық күштерін, алқыстақ түрінлерін еңірінден болады.